Паян вырӑс классикӗ, паллӑ ҫыравҫӑ Федор Михайлович Достоевский ҫуралнӑранпа икҫӗр ҫул ҫитет. Вӑл ҫырнӑ хайлавсемпе романсене тӗнчипе пӗлеҫҫӗ. Унӑн кӗнекисем паян та чи вуланаканнисен шутӗнче. Достоевские халалласа пирӗн республикӑри культура учрежденийӗсенче, пӗлӳ ҫурчӗсенче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Вӑл шутра литература сехечӗсем, куравсем, пултарулӑх урокӗсем, конкурссемпе семинарсем, вӑйӑсем иртеҫҫӗ. Юратнӑ писатель кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе ҫывӑхрах паллашас текенсем валли ятарлӑ сайт уҫнӑ. Мир Достоевского электронлӑ портал кӑсӑк та пуян. Кунта шкул ачисем те, студентсем те, тӗпчевҫӗсем те хӑйсене кӑсӑклӑ информаци тупма пултараҫҫӗ. Федор Михайлович Достоевский 1821 ҫулта Мускавра ҫуралнӑ. Литература тӗнчи ӑна мӗн пӗчӗкренех илӗртнӗ, вӑл кӗнекесем вулама юратнӑ. 1838 ҫулта Питӗрти инженери училищине вӗренме кӗнӗ. Диплом алла илсен ҫар инженерӗнче пӗр вӑхӑт тимленӗ. Федор Михайлович малтан ют ҫӗршыв писателӗсен кӗнекисене куҫарма, унтан хӑй те хайлавсем ҫырма пуҫланӑ. Ҫыравҫӑн чи паллӑ романӗсем «Преступление и наказание», «Идиот», «Бесы», «Братья Карамазовы» чи чаплӑ ҫӗр кӗнеке йышне кӗреҫҫӗ. Паян та тӗрлӗ ҫӗршыври театрсем паллӑ ҫыравҫӑн хайлавӗсене сцена ҫине кӑлараҫҫӗ. Чӑваш академи драма театрӗ 1993 ҫулта Достоевскин «Идиот» романӗ тӑрӑх «Юрату Марку. Чир» спектакль лартнӑ. Халӗ вӑл репертуарта ҫук. Пирӗн телекомпанин ылтӑн ҫӳпҫинче вара СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев хатӗрленӗ постановка упранса юлнӑ. Достоевский романӗ тӑрӑх хатӗрленӗ тепӗр ӗҫе сцена ҫине вырӑс драма театрӗ кӑларнӑ. «Преступление и наказание» спектакле унта ыран, чӳк уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче курма пулать.